Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мы адыгабзэ тхыбзэхэр зэдгъэшӏэщтых. Мыр я. Мыр ятӏэ, ятӏэ, ятӏэ. Мыр ий. Мыр пцэжъый, пцэжъый, пцэжъый. Я. Яо. Яу. Яй. Яе. Ая. Оя. Ыя. Уя. Ия. Ея. Ий. Ай. Ой. Ый. Уий. Ий. Ей. Яе, я-е, яе. Сай, сай. Сят, сят. Яӏ, яӏ. Ящ, ящ. Яты, яты, яты. Ой, ой. Оуя, о, у, я, оуя. Ятэ, ятэ, ятэ. Ящэ, ящэ, ящэ. Ятэш, ятэш, ятэш. Яй, яй. Ей, ей. Оуй, о, уй, оуй. Сэсый, сэ, сый, сэсый. Тэтый, тэ, тый, тэтый. Некӏо джыри зэ къэтӏощтых тхыбзэхэу зэдгъэшӏагъэхэр. Я. Ятӏэ, ятӏэ, ятӏэ. Ий. Пцэжъый, пцэжъый, пцэжъый. Мы видеом уигу еӏугъэмэ, уесэгъэблагъэ WhatsApp-кӏэ уигъусэмэ яфэбгъэхьынэу. Сигопэт коммент къэптхымэ. Зыщымыгъэгъупш subscribe пшӏынэу. Тхьауегъэпсэу.